Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, sè molja sadhâjâ para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, nakhussu bi dzikri ajunan sè molja Doktor Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si., pengasuh Pondok Pesantren Makaratul Huda Pampan Pamekasan, ajunan sè molja Yai Haji Afifuddin Toha, pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Sumber Gayam Kadur Mekkasèn, sè abdhina amolja'aghi, ajunan sè molja Yai Muhammad Rafiqi Fadholi, minangka majelis keluarga Pondok Pesantren Makaratul Huda Pampan Pamekasan, ajunan sè molja Yai Baidawi Abdus Samad, juga minangka majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Falah Sumber Gayam, ajunan sè molja Yai Bukhari Akhyar, sareng sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kèyaè sè laèn, sè abdhina ta' sanggup kaangghuy nyebbhut sèttong per sèttong asma agung ajunan, tanpa mengurangi rasa hormat tor takdim sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sè molja sadhâjâ para seppo, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Kalèbun Jhuko Timur sareng sadhâjâ perangkat dhisaèpon, sè jhughân abdhina molja'aghi, sè molja petugas pencatat nikah Kantor Kementerian Agama Kecamatan Larangan, sè jhughân abdhina amolja'aghi, sè molja sadhâjâ rombongan pengantar kamantan lakè' sè dhâri Kelurahan Kanginan, Mekkasèn, sè abdhina jhughân amolja'aghi, sè molja sadhâjâ para hadirin, sadhâjâ para onjhângan saè sè rabuèpon dhâri Dhisa Duko Tèmor, langkong-langkong sè dhâri lowar Dhisa Duko Tèmor, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Minangka pamator kabidhân, ngèrèng abdhina sareng para ajunan sadhâjâ, è sa'at pagi arè samangkèn, sami-sami ngonjhu'aghi rasa pojhi tor asokkor ka hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi talaffuz alhamdulillahirabbil alamin, atas sadhâjâ limpahan nè'mat, taufik, sareng hidayahèpon, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ èkarsa'aghi kaangghuy bisa bersilaturahmi, aghi-paghi salèra è ka'dinto tempat dhâlem rangka ngèstowaghi onjhânganèpon keluarga besar Ustaz Muhammad Adnan Syamsuri dan Ibu Aidiyah dhâlem rangkaian acara Walimatul Urs Nanda Ulfiatur Rahmah, S.Pd., potrè dhâri Ustaz Muhammad Adnan Syamsuri sareng Ibu Aidiyah, sareng calon keluargaèpon, è ka'dinto Nanda Muhdi Arianto, M.Pd.I., potra dhâri Bapak Muhammad Tarif dan Ibu Sumirah, sè akdun nikahèpon, wa insyaallah bhâdhi kalampan è sa'at pagi arè samangkèn jhughân. Malar moghâ akdun nikah sè bhâdhi kalampan ka'dinto dhâddhiyâghina akdun nikah sè barokah, kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga nanda berdua bahtera kehidupan rumah tangga, èdhâddhiyâghi rumah tangga sè sakinah, mawaddatan warahmah, para moghâ dhunnya èparèngè keturunan minas sholihin was sholihat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu, samoga teptebbhâ tarjurâ limpahan ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta abdhina sareng para ajunan sadhâjâ dhâri alam kabudhuwân nuju ka alam sè penuh kalabân ilmu pengetahuan. Para hadirin sadhâjâ, para onjhângan sè abdhina amolja'aghi, saterrossèpon abdhina mènangka penata acara bhâdhi ngatorraghi susunan acara sè bhâdhi kalampan è sa'at pagi arè samangkèn kalabân susunan akadhi kaator. Acara sè partama èngghi ka'dinto muqaddimah bi suratul Fatihah. Sè dhâlem ka'dinto nyo'on kaikhlasan tor karidhoanèpon kaangghuy nyeppoè bhâdhân sè molja Kyai Bukhari Akhyar, M.Pd.I. Dilanjutkan sabâ' dhâlem ka'dinto pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Sè dhâlem ka'dinto bhâdhi èmaos sareng saudara sè molja Ustaz Fahmi As-Siddiqi. Kepada kedua beliau secara berurutan abdhina ngatorraghi. Disampaikan terima kasih. Hadirin sadhâjâ, para onjhângan sè abdhina amolja'aghi, acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto acara serah terima. Sè dhâlem ka'dinto bhâdhi èkabidhi kalabân dhâbu pamassrahan sè bhâdhi èdhâbuwaghi sareng ketua rombongan bhisan lakè'. Mènangka dhâdhâbu pamassrahan sè bhâdhi èdhâbuwaghi sareng ketua rombongan bhisan lakè' sè dhâri Kelurahan Kangenan, dilanjutkan sabâ' dhâlem ka'dinto dhâdhâbu penerimaan sekaligus hikmatun nikah. Sè dhâlem ka'dinto bhâdhi èdhâbuwaghi sareng ajunan sè molja Doktor Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si., pengasuh Pondok Pesantren Mathalabil Huda, Parapan.